Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. Tarbaɛt n la JSK aytmaten la yettkemmilen aheggi i championnat, le stage i xeddmen di Sidi Ferreǧ. Le stage-agi, am akka twalam, ilḥeq-d umyurar ajdid, tarbaɛt n la JSK i d-wwin di lmerkaṭu-agi. Wagi d Mamadou Traoré aytmaten. Am akka teẓram, le stage-agi meslayeɣ-awen-d akken ad ifak ass n lexmis ncallah, akken ifuk lmerkaṭu-agi n terbaɛt n la JSK, iḍelli kan i ifuk lmerkaṭu ɣef 12. Ccher complet aytmaten, nekkni d araǧu, ccher complet, le suspense i texdem la direction-agi n terbaɛt n la JSK. Enfin, ifuk lmerkaṭu aytmaten, tarbaɛt-nneɣ ssawḍen kan ad d-awin sin imyuraren. Donc, uqbel ad nkemmel la vidéo-agi aytmaten, tessuter kan ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info. Akken ad ken-in-aweḍ ujdid n la chaîne, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef le soutien-nwen. Akken ad wen-d-iniɣ ccher complet, nekkni d araǧu, le suspense, aniwa imyuraren ad d-awin, hedren-d aṭas lɣaci ɣef lmerkaṭu, ad iɛawen tarbaɛt n la JSK mliḥ, mliḥ. Mais lmerkaṭu-agi n ccetwa pur aytmaten ɣef lmerkaṭu-nni unebdu. Nwala-d ḥaca sin imyurar. Mamadou Traoré aytmaten i yesɛan 24 iseggasen, am akken teẓram, d amyurar n Mali. Amyurar-agi wi t-id-iwwin, la d lmanager, ur sɛiɣ wi t-id-iwwin, mačči d Ɛezdin Aǧudi, mačči d Brahim Zafour. Amyurar-agi iwwi-t-id Koulibaly aytmaten, amyurar-agi iɛeddan déjà ɣef terbaɛt n la JSK. Aṭas i d-imeslayen akken Koulibaly aytmaten normal ad ɣ-d-yawi amyurar ɣer terbaɛt n la JSK. Aykan ad nẓer belli amyurar Koulibaly i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK, neẓra belli yesɛa l'expérience umyurar-agi, mais d acu-t bacu ad ɣ-d-yawi amyuraren ɣer terbaɛt n la JSK? Xaṭer aṭas i yesteqsayen, Koulibaly-agi d ṣṣeḥ d amyurar iɛedda ɣef l'équipe-nneɣ, mais lxedma-ines d acu-tt? Akkagi, netta ikiti tarbaɛt n la JSK. D ṣṣeḥ, yezmer ad k-d-ifk l'idée akka ɣef umyurar, ad k-yini amyurar-agi walaɣ-t, mbeɛd la direction-nneɣ ad teswivi amyurar-nni, neɣ ad tceggeɛ wa t-itebɛen. Akkagi aytmaten, le professionnalisme, mais bacu ad d-irekriti netta aytmaten amyurar, icba-yi-d Rebbi, c'est pas normal aytmaten. Amyurar-agi Koulibaly, mačči d lmanager aytmaten, netta d amyurar iɛedda di terbaɛt n la JSK, yezmer ad k-d-ifk l'idée akkagi, am akka wen-d-nniɣ. La JSK ad teswivi amyurar-agi, neɣ ad t-id-tawi ad tessiyi aytmaten, mais lmerkaṭu-agi ur nesɛi ara lweqt akken ad nessiyi imyuraren-agi. D acu kan, ma kul yiwen tura ad yettkel ɣef imyuraren-agi i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK, même les équipes nniḍen ad tteklen fell-asen bac ad d-ttawin imyuraren akkagi. Ṣafi, wagi ɣran akka d les managers aytmaten, fiḥel ma ɣran, i wacu ara ɣren, ma d agella kapwi amyurar iɛeddan akkagi zeɛma ɣef terbaɛt n la JSK. Ad k-yini ad k-d-yawi amyurar, Brahim Zafour zeɛma tura ad k-d-yawi amyurar, Ǧamal Mellad ad k-d-yawi amyurar, Nurdin Driwec ad k-d-yawi amyurar. Ma akkagi ad telḥu l'équipe, c'est pas la peine aytmaten, axaṭer tura ad d-tawiḍ lmanager aytmaten, ad s-tettakeḍ idrimen, ad s-tettakeḍ les salaires d imeqqranen, mbeɛd d imyuraren i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK, nutni ad k-ixedmen lmerkaṭu. Akkagi, ça veut dire aytmaten bacu lḥala n terbaɛt n la JSK ad tamiliori, ad tuɣal professionnelle aytmaten, yak kul leḥwayeǧ-agi ad kkset. Ass-agi nesɛa les managers, neɣ ad ruḥen ad d-awin les managers lɛali, neɣ imyuraren-agi, d ṣṣeḥ tura yezmer ad k-d-ifk yiwen l'idée ɣef umyurar iɛedda ɣef terbaɛt n la JSK, neɣ iruḥ ɣer l'équipe nniḍen, yessen akka imyuraren di l'équipe-nni, ad k-d-yini fell-asen, mais ur tettkileḍ ara fell-as aytmaten, ur tettkileḍ ara fell-as ad k-d-yawi imyurar-nni, yak d keččini la vision-inek, d kečč ara yeẓren, d kečč ara iwalin, axaṭer d kečč ara t-id-yawin ɣer l'équipe. Ma d agella ur textareḍ ara le choix-inek yeɣleḍ, ça veut dire keččini, lxedma-agi, ur temméritiḍ ara le poste-agi-inek. Akkagi, xaṭer ma nuɣal déjà l'entraîneur Luis Almeida, amek i t-id-wwin, amek wi sen-t-isseknen, amek i d-yewweḍ armi d tarbaɛt n la JSK, axaṭer aykan llan les managers lɛali, neɣ llan yimdanen akkagi, yeɣran akkagi le domaine-agi, ad k-d-awin, yerna ur ɣellṭen ara aytmaten di les choix. Ass-agi tura ajwar ad k-t-id-yawi lmanager, neɣ ad k-t-id-yawi umyurar iɛeddan di l'équipe-ines, akkagi, tamussni, akkagi, mbeɛd ad tafeḍ iman-ik daymen lmerkaṭu-inek ifcel aytmaten. Ma nuɣal-d les vidéos-agi d teskanin-agi n yimyuraren akka, nekk ijebba-yi-d Rebbi les vidéos-agi, aykan d les vidéos tijdidin, balak ad d-nini les vidéos useggas-agi, ad teṭṭfeḍ fell-as norme. Mais kečč ad d-tawiḍ ajwar ilɛeb di 2014 neɣ di 2010, umbeɛd ad d-tawiḍ les vidéos di 2024, ça veut dire aytmaten leḥwayeǧ-agi ur leḥḥunt ara, xaṭer les vidéos bac ad tettmaqiḍ ajwar, ma d agella efficace aytmaten ad tawiḍ les vidéos tijdidin, u yak-nni les vidéos ur ikeffi ara, ma akka wen-d-nniɣ, ilaq ad tceggɛeḍ les spécialistes aytmaten ara yeswivin amyurar-nni. D acu di tmurt-nneɣ nxuṣṣ mliḥ mliḥ, ulac annect-agi. Ma nuɣal-d ar umyurar-agi Mamadou Traoré aytmaten, am akken teẓram di la page tarbaɛt officielle, meslayen d akken amyurar-agi yestenya ɛamayen d nnefs. Mais aytmaten, ur tt-ẓriɣ ara lḥaǧa-agi, wellah ma ẓriɣ-tt, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen. Akken lqanun di tmurt-nneɣ, di lmerkaṭu-agi n ccetwa, ur tesɛiḍ ara ddar wakken ad testenyiḍ umyurar ɛamayen d nnefṣ. Tesɛiḍ 6 mois, aytmaten, tesɛiḍ 18 mois. D wagi i d lqanun, normalement les équipes-agi ad t-walin. Tura le piège-agi, mačči ḥaca tarbaɛt n la JSK i yeɣlin deg-s, aṭas n terbuyaɛ nniḍen. Ffɣen-d kra, qqaren-ak normal akken ad testenyiḍ umyurar, akken teẓriḍ ara leqwanen, mais les équipes am terbaɛt n la JSK neɣ les équipes nniḍen, am terbaɛt n l'USMA neɣ tirbuyaɛ nniḍen, ilaq ad teẓreḍ lqanun-agi. Nekk d ṣṣeḥ ur ẓriɣ ara comme supporter normal kan, ur ẓriɣ ara leqwanen-agi, imi nutni la direction-agi, terbaɛt n la JSK neɣ tirbuyaɛ nniḍen, normalement ad ɣrent leqwanen-agi uqbel ad stenyin umyurar. Kan zeɛma yerrafuzi umyurar-nni, inwa ad istenyi kan ɛamayen, umbeɛd ad s-tiniḍ, wa xaṭi, ad testenyiḍ kan 6 mois, neɣ ad testenyiḍ kan 18 mois, ad k-yagi, ad k-yini ur stenyayeɣ ara, keččini lmerkaṭu-inek yekfa. Xaṭer amyurar-agi, ma k-teẓram, la journée taneggarut i stenyan di lmerkaṭu. Ça veut dire, umbeɛd ad truḥeḍ ad tnadiḍ amyurar nniḍen d-yekteb, ur tesɛiḍ ara lweqt, lmerkaṭu yekfa. Ṣafi, ay atmaten, les erreurs-agi, ilaq ad t-ḥefḍen, neɣ ad d-awin imdanen i yessnen leqwanen, akkagi, bac ad telḥu l'équipe-nneɣ. Ad d-nuɣal ar lḥaǧa nniḍen diɣ, ay atmaten, am akken teẓram, Yuɣerṭa Ḥemrun i yestenyan di terbaɛt n la JSK iḍelli, amyurar i yesɛan 35 iseggasen. Neẓra déjà amyurar-agi iɛedda ɣef terbaɛt n la JSK di 2014-nni asmi yella Ḥemnaci, fell-as yeɛfu Rebbi. D amyurar idewwer-d akk ddunit, ay atmaten, d amyurar yesɛa l'expérience, ileɛɛeb mliḥ, mliḥ adabex. Agi telha d l'expérience i yiman-is. Mi amyurar yesɛa 35 iseggasen, yerna yesɛa la blessure, ay atmaten, qrib aseggas d nnefṣ ur yelɛib ara. Ask tura tarbaɛt n la JSK amyurar-agi ilaq-aɣ, ay atmaten, axaṭer amyurar-agi aṭas les joueurs i nesɛa di terbaɛt n la JSK leɛben di lpost-agi ɣer ileɛɛeb Ḥemrun Yuɣerṭa, ay atmaten. Acu awen-d-iniɣ tura, lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK ifuk. Nutni ssawḍen kan ad d-awin sin imyuraren-agi. Ncallah tura ad d-fken le plus i terbaɛt n la JSK, xaṭer tura amyurar-agi, asmi d Brahim Zafour, ay atmaten, yedisidi ad d-yawi kra n yimyurar, am akken qqaren, 33 sna, 31 sna, aṭas n les supporters n terbaɛt n la JSK ttmeslayen ɣef l'âge, ay atmaten. Ass-agi Ɛezdin Ayt Ǧudi yewwi-yaɣ-d amyurar 35 iseggasen. Ass-agi mačči d tira d tira f imyuraren-agi, neɣ mi ad twalim kan, ay atmaten, tura, am akken qqaren, lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK, ad twalim ccarika n Mobilis, anda tessaweḍ terbaɛt n la JSK, ama d imdanen-agi, ama d kullec. Ass-agi nettmeslay-d akk ɣef iɣeblan n terbaɛt n la JSK. Xaṭer normalement lmerkaṭu-nneɣ ad yili yeǧhed, lmerkaṭu-nneɣ ad yili yecbeḥ. Tagi tura tarbaɛt n la JSK, labud tura ad tuɣal arama d les joueurs-agi tesɛa akka, ama d les jeunes-agi i nesɛa akka, ilaq ad sen-nefk la chance, ay atmaten, axaṭer d nutni i d l'avenir n terbaɛt n la JSK. Uqbel les jeunes-agi rẓan-ten, chaque le président ad d-yasen ar l'équipe-nneɣ, neẓra-d belli imyuraren-agi ur sen-fkin ara ayen slin laqen, ay atmaten, rẓan-ten ama di les salaires-nsen, ama di lexlaṣ-nsen, ama ḥwayeǧ nniḍen, ur ten-ɛawnen ara, ur ten-suɛden ara akken ad d-ufrarin. Nesɛa imyuraren, ay atmaten, ass-agi ilaq ad ten-nɛawen, ilaq ad sen-nefk afus n lemɛawna. Ncallah tura, acu awen-d-iniɣ, tura championnat qrib ad tarupruni, nekkni ur nesɛi ara lecɣal nniḍen. Tura nleɛɛeb s imyuraren-agi, ama d wigi d-wwin di lmerkaṭu-agi, sin imyuraren-agi, neɣ d wiyaḍ, ay atmaten. Ncallah ad fken la chance i les jeunes-agi, ur ten-neqqen ara diɣ s imyurar ur d-nettak ara, ay atmaten. Xas akken diɣ nneɣ yella umyurar wis tlata-nni ɛawed ad istenyi di terbaɛt n la JSK. Amyurar-agi, ay atmaten, mi yexdem lkunṭrul-ines médical, ufan-t belli amyurar iblisi. Mi la direction, ay atmaten, dagi kan ad twalim belli daymen, neẓra la direction tesɛa ara l'expérience, mais chaque fois akkagi tura ad d-yas yiwen ad d-tiniḍ ur yesɛi ara l'expérience, mbeɛd ad yuɣal wayeḍ ur yesɛi ara l'expérience, armi mi ad tuɣal terbaɛt n la JSK, la direction-ines ad tesɛu l'expérience. Axaṭer la direction i d-wwin amyurar di ddqayeq tineggura, ay atmaten, ufan-t belli iblisi, ur zmiren ara ad t-id-ɣermen s wayeḍ, axaṭer ur sɛan ara lweqt nniḍen. Axaṭer ay kent-id-wwin uqbel ad ẓren belli iblisi, sɛan lweqt akken ad bdin wayeḍ neɣ ad nadin amyurar nniḍen. Imi kečč tewwiḍ-t-id qrib lmerkaṭu yekfa ass d aneggaru, mbeɛd ad teffɣeḍ belli iblisi. Ça veut dire, ay atmaten, tagi mačči d lxedma, tagi qqaren-as medden lbricolage, akkagi. Axaṭer ay kun di lweqt i t-id-wwin, ad t-afen iblisi, ad t-rren, ay atmaten. JSK, wwin-d imyuraren am Ṛeḥmani, ay atmaten, yumayen-nni d la blessure-ines yesɛa-tt d taqdimt, amek arami i yessenya di terbaɛt n la JSK di lmerkaṭu-nni unebdu. Xas akken ur tessenɣas ara di lqima n lgardya-agi, mi tura attan terbaɛt n la JSK tezmer ad teqqim 3 mois ama d 6 mois mebla lgardya. Imi imiren sɛan lweqt ad nadin lgardya nniḍen, Sɛan lweqt imir-nni, ay atmaten qqaren-d idrimen mačči d aproblème, zemren ad d-awin lgardien ur neblisi ara. Ass-agi la blessure-agi n Ṛeḥmani, mačči la blessure tajdiṭ ay atmaten i d-innulfan i lgardien-agi. Wwin-t-id yeblisi, mais lgardien-agi asmi t-id-wwin, sɛeddan-as contrôle médical, ad walin ma yeblisi lgardien-agi, tili ur t-id-ttawiɣ ara ɣer terbaɛt n la JSK. Ad d-awiɣ lgardien nniḍen, yak lexlaṣ ad xellṣeɣ ay atmaten, mačči baṭel ad iruḥ Ṛeḥmani ad ixdem di terbaɛt n la JSK. Ass-agi tili sɛiɣ lgardien. Xas akken tura les gardiens ay atmaten nesɛa di terbaɛt n la JSK, lgardien ur d-newwi ara, tarbaɛt-nneɣ ur ssawḍen ara akken ad xedmen lmerkaṭu iǧehden am akken ttṛaǧun les supporters n terbaɛt n la JSK. Ass-agi tura imyuraren-agi yewwi-d fell-aneɣ ad ten-nɛawen am akken i wen-d-nniɣ iḍelli. Ur nesɛi ara lecwa nniḍen, ilaq ad nebded deffir imyuraren-agi, ad nebded deffir terbaɛt n la JSK. Ur nettmaqay ara leḥwayeǧ nniḍen. Kra n win ixedmen lxedma ay atmaten mačči deg wul-is, kra n win ixedmen lxedma ad tt-ixelleṣ, u ad as-umin ayen akka i sserwaten di terbaɛt n la JSK. Ma d nekkini s wakkagi i wen-d-nniɣ newweḍ-d ar taggara n la vidéo, nettmenni-awen lxir di hna ncallah. Aṭas n lehdur ay atmaten i sɛiɣ bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, mais ur bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ fell-awen, axaṭer iɣeblan n terbaɛt n la JSK mačči d yiwen ay atmaten. Nettmenni lxir i l'équipe-agi, ncallah ad d-uɣalen ay atmaten s la force ncallah. Ur nesɛi ara lḥaǧa i f ara nemmeslay à part la JSK ay atmaten, axaṭer tleḥḥu deg idammen-nneɣ. Neǧǧa-ken di lehna, à la prochaine ncallah, ṭhellat deg iman-nwen.